Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn lakée meu'ah, saya mau bertanya, Abiya, doa apa kita baca? Nyan that jai pertanyaan-pertanyaan thot agoe. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, doa apa yang kita baca agar suami kita tidak kawin lagi, tidak marah-marah lagi, agar hatinya lembut dan mau memberikan kasih sayang kepada keluarga. Masya Allah. Pan reumpok lakoe ureuëng jubok. Sehingga meureumpok lakoe bingkeng lagée nyan modern pun lakoe meudownload bu. Salah paket sang ureuëng nyan. That yo. Putra tabaca. Ha, nyan, nyoe karena kana ureuëng tanyong. Tapi kiban cara kupeugah, boh nyoe na ureuëng nyoe geudeungoe. Teubeutôi jih, meunyo hana ureuëng agam malam nyoe kubi doa nyang keudroe. Doa peungaséh ureuëng inong, lakoe geuh bék deuh geungieng peue laén, keucuali nyang deuh geungieng, nyang peureulée geungieng sagai. Dan insya Allah Taala göt akai geuh. Na doa nyan. Lam tah nyoe lheueh na kumé. Tapi meunyoe teukeudi kupeugah inoe bak panggong nyoe, bak mic nyoe, han lheueh keudroe geudeungoe pat geuteupeue. Bak WA, kai ka habéh ho keuh, na buet kah ho. Paleng kureueng meunoe ma. Dan itanyoe ureuëng agam juga lagée nyan, tanyoe juga hana ingin keributan. Sabab seunang nyan, bahagia nyan, tanyoe nyang ciptakan. Watée neurhah breueh mak gét, tanyoe nyang kana-kana aneuk miet, bék ideuet-deuet lé aneuk, bék beutak-beutak aneuk teuh, geupeugah geuyue baca, watée tarhah breueh ataupun tatagun kuah. Nah, cuman, kiban rhah na peunutoh ata geubi lé gurée lôn, aneuk jaroe nyoe meunoe tatunyok. Ha? Óh lheueh nyan, watée tarhah, kiban cara kupeugah nyoe, kon iteupeue mandum teubagi. Meuhai dah tamah. Insya Allah Taala. Ha? Insya Allah Taala. That göt nanti mak, ha? Sabab peureulée droe na kan? Ha. Nyan óh watée neurhah breueh, neubaca seulaweuet, neubaca Fatihah, neubaca Alam Nasyrah Laka Sadrak. Óh lheueh nyan neubaca nyan Alam Nasyrah Laka Sadrak nyan ngat carông aneuk miet, insya Allah. Tameudoa bak Allah Taala dengan berkat ayat-ayat baca Al-Quran nyan ataupun istighfar dan lain sebagainya, beulunak até keuluwarga tanyoe. Meunan sidroe neubang, meunyoe peurumoh neucabak-cabak that babah, neurajah, neu-WA lôn nyang kubi nyan treuk. He, hana göt pih tanyoe ka tuha-tuha mantong dawa-dawa. Meunyoe neutanyong putra doa neubaca, doa nyan na bak droeneuh. Seubeutôi jih ureuëng agam nyoe han geumeukawen laén, meunyoe geutanyoe tateumé peutimang. I kamoe agam hana le that syarat. Insya Allah Taala, lôn deungoe ata nyan geupeugah lé ureuëng awai, naseuhat Ummi Tanoh Mirah. Peurumoh Abu Tanoh Mirah, Abon Tanoh Mirah, geupeugah gobnyan watée geuseumeubeuet-seumeubeuet ureuëng inong bak watée nyan majlis taklim. Umi tuha. Ureuëng agam pantang. Kamoe agam pantang. Watée muwoe u rumoh, meuneuk jak istirahat, karu that. Droeneuh mak, han ék neupeuseungab aneuk miet bék kaco. I ureuëng agam, i gobnyan cukup brat badan geuh. Beungoh geuteubiet geujak keureuja. I droeneuh peugah hék cit dari beungoh neukeureuja cit. Sama-sama hék. Tapi beuneuteupeue hék ureuëng agam nyoe, beuban ureuëng agam nyoe leubeh rayeuk. Ureuëng agam hana geupeuna, i droeneuh nyang kana neupeuhabéh. Hék neuh cit, hék ban neupeuhabéh. Lé ureuëng agam geuwoe u rumoh, nyan i gobnyan geujak istirahat siat. Meunyoe karu teuganggu bak istirahat, nyan ureuëng agam nyan biasa geumita rumoh laén. Meunyoe ék neupeuaman, Lam watée istirahat nyan aman nyan, hana treb-treb peureulée teungeut, Teungku. 2 jeuem ka béreh, nyang geuteubiet agak keureuja lom. Insya Allah, nyan gobnyan aman teunang geuh. Sabab meuganggu that di deungon ah. Istirahat nyan kok brat peunteng. Hana aman. Nyang keudua, watée keuneuk pajoh bu hana bu, breueh na, dumpeue na, nyan ureuëng agam nyan, gobnyan meupikeran, peue ék tamagun lé dan lain sebagainya, nyan geujak mita ureuëng magun laén. Meunyoe droeneuh ék neujaga dua boh masalah nyoe mantong jipo, insya Allah, linto droeneuh nyan aman. Hana payah doa-doa peungaséh that. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na lôn kalon saboh video mengatakan bahwa suami istri yang hendak salat sudah berwudu lalu bersentuhan. Di situ dikatakan tidak batal wudunya. Tapi yang kita ketahui selama ini, kayaknya hal tersebut dapat membatalkan wudu. Beutôi. Dalam mazhab Syafi'i, bersentuhan ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ureuëng agam lakoe ngon peurumoh sama-sama ka lheueh geutueng seumayang, ataupun lakoe ka lheueh geutueng seumayang. Ureuëng inong i gobnyan hana geutueng seumayang ataupun ka lheueh geutueng seumayang. Geubeudôh peurumoh geujak mat lakoe nyang lheueh tueng seumayang, ataupun geubeudôh lakoe geujak mat peurumoh nyang ka lheueh tueng seumayang. Dalam mazhab Syafi'i, bateue wudu. Tapi dalam mazhab Hanafi, hana bateue. Dalam mazhab Imam Hanafi, bersentuhan kulit antara laki dan perempuan, antara artinya suami istri, nyan han rhot wudu. Barô rhot wudu dalam mazhab Hanafi melakukan hubungan badan. Nyan nyang droeneuh kalon bak video nyan ata nyang na dalam mazhab laén. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Meunyoe tanyoe seumbahyang di masjid, watée tatamong dalam masjid, tuwoe taniet iktikaf. Meunyoe taniet iktikaf lam seumayang, kiban tanyoe nyan biya? Hanjeuet ubah niet. Sunat niet iktikaf, di tatamong lam masjid, sunat taniet iktikaf. Tuwoe tataniet. Watée tatamong bunoe, tuwoe taniet iktikaf. Lam seumayang barô teuingat teuh. Taniet treuk, nyoe lôn iktikaf kareuna Allah Taala. Tanyoe teungoh taseumayang, melakukan iktikaf nyoe perbuatan nyang di luar sembahyang. Walaupun tanyoe lheueh taniet iktikaf tabeudôh taseumayang, nyan sembahyang geutanyoe nyan dalam keadaan beriktikaf. Tapeutamong niet barô lam seumayang ék jeuet? Han, hanjeuet double. Meunyo hana meuniet ka kheueh. Ha, taniet lheueh seumayang treuk. Ha, meunyo teukeudi hai na tadeungoe biya jeuet. Nyoe nyang tajaweueb han jeuet, nyang kuat ramé peundapat nyang geupeugah han geubi peutamong niet laén, apalagi merencanakan nyang laén di dalam sembahyang. Teukeudi na nyang peugah, leubeh gét tanyoe bék tapeubuet kareuna nyang kuat meunoe. Ka.